Baro takarjola tei shullo mandai pulenpur edisi amchengni YTF rokni kokchaplemani panda songchajaka chobungnogo community hall nogo. O sani songchajak YTF ni kokchap pandao thangwi manjagika Baro takarjola assembly ni MLA Biswajit Koloi bono karibo tongkha MDC Ganesh Deborma YTF ni West District President Jiten Deborma tei bwskangni YTF ni samung humung bahai khe khlaijaknai tei diploma thano kwrak khe tisanani siklarokni phan no nangkukgo aboni bagwi YTF rokni phan belai no nangkukmani aboni bagwi YTF ni sikla adongrok sengkwrak rok borok saktharwi bwskangni bagwi samung khlainani bagwi o sani kokcha panda khlaijakha.